Атӑлҫи федераци тӑрӑхӗнче иртекен «Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ» проект малалла пырать. Унпа килӗшӳллӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кашни регион Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра хӑй чӗлхипе юрлать. Мордови, Мари Элпа Удмурти республикисем хӑйсен тӗслӗхӗпе паллаштарчӗҫ ӗнтӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра чӑвашла пурте пӗрле ҫу уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче юрлӑпӑр. Паян вара мӗнпур регион эфирӗнче пушкӑртсем хатӗрленӗ роликпа паллаштараҫҫӗ.